I nos ta ei bèk den e versíkulo di dia, awe Romanonan 5:3. Nos ta na 3 di aprel. Romanonan 5:3 ta bisa, Anto esei no ta tur kos. Nos ta broma tambe den nos sufrimentu, pasobra nos sa ku sufrimentu ta duna nos kapasidat pa perseverá. Romanonan 5:3. Anto esei no ta tur kos. Nos ta broma tambe den nos sufrimentu, pasobra nos sa ku sufrimentu ta duna nos kapasidat pa perseverá. E ta zona un tiki kontradiktorio ora un hende bisa bo e ta gusta òf e ta broma den sufrimentu. Kaminda ku realmente nos ke nos ke hui sufrimentu, nos ke nos ke bai, nos ke pa sufrimentu no bin mes na nos porta. Pero ora ku bo ta den Kristu, ora ku bo realmente bo a aseptá Kristu i bo konosé e poder di su gloria, anto rei bo ta sa ku sufrimentu no ta algu laga nos bisa pa pa largu tempu, e ta algu pa korto tempu i ku semper sufrimentu lo trese kuné algu great, algu grandi. Laga nos wak e sufrimentu di Kristu Hesus, kiko el a produsí. Sufrimentu di Kristu Hesus a produsí pordon di piká pa henter mundu. Pues, tabata tin algu grandi i tabata nesesario pa Hesus pasa den e sufrimentu pa e no entregá, sino awe nos yun no ta salbá, sino awe nos yun no ta pordoná di nos pikánan. Pues, komo siguidor di Hesus nos tambe tin ku eksperensiá sufrimentu. Pero dor ku nos konosé e Palabra, nos sa ku sufrimentu no ta pa largu i semper tin algu grandi despues di sufrimentu. I e ora ei, kiko bo ta hasi? Bo ta kambia e e dolor pa goso. Bo ta bo ta bo ta bo ta kuminsá apresiá e sufrimentu. No ku bo ta invitá e sufrimentu, no. Bo ta kuminsá, ora bo ta den dje, bo ta kuminsá apresi'é. Pasobra bo sa ku si bo perseverá, na final lo bo mira algu grandi. Ta p'esei e no ta tur hende por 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 komprondé e versíkulo si bo no a pasa den. Ora bo pasa den i bo mira kosnan grandi na final, anto ora bo ta bisa, ok, tabata ta bal la pena pasa den sufrimentu, pasobra maña perseveransha i awor ata awor na final mi ta mira e e bendishon. Hendenan ku fásilmente ke give up, hopi lia ke give up ta pèrdè vishon, ta pèrdè bista riba kiko tin tras di sufrimentu. Nan ta buska pa nan por ta na pas mas lia ku ta posibel, kalmo mas lia ku ta posibel, na lugá di pasa e sufrimentu. Den e sufrimentu lo bo siña hopi kos, den e perseveransha ku bo lo bo haña lo bo lo bo lo bo siña hopi kos. Pero hopi hende nan no ke, nan no ke sufrimentu, nan ke pa esaki pasa mas lia ku ta posibel pa asina nan por ta den pas. I asina bo ta haña bo ku hopi kristian den pas, pero ta kristiannan ku a falta sufrimentu, nan a skip, nan a bula pipa pa sufrimentu. Felis dia, Dios bendiciona bo.